No tervist tuuningu sõbrad, ei ole ammu näinud, sai väike puhkus siin vahepeal tehtud ja eelmisest videost siis, kus me näitasime Škodat ja BMW Z4 jäime siis võlgu tulemused, et ma räägin nüüd sellest ära. Škoda saime ilusti valmis ja Škodast me saime 223 kilovatti ja 484 väänet ja BMW-st siis 375 kilovatti ja circa 700 väänet. Et Škoda saime päris valmis kevadel lihtsalt, kuna hetkel ilmastik ei lubanud autol suverehvid, siis maanteetesti ei tegemata. Selle teeme ka kevadel ja siis BMW tuleb samuti tagasi, et katsetada ka siis sooja ilmaga, et kuidas see auto toimib ja töötab, et siis saame ka ilmselt selle lõpliku lisainfo anda ja ilmselt filmime ka seda. Aga täna räägiks natukene BMW-dest, et siin hetkel on meil 440 bensumootoriga B58 ja Lauri võtab siin mootori juhtaju maha. Teadaolevalt siis 2020 ja uuematel BMW-del on ajud lukus ja täna on vaja need avada ja selleks me saadame selle aju Soome. See protsess võtab aega umbes 3-4 tööpäeva ja peale seda siis on võimalik seda autot seadistada. Selle auto puhul modifitseerime downpipe'i summutit, natukene välimust ja kui aeg käes, siis saame ka juba täpsemalt rääkida sellest konkreetsest autost lähemalt. Ajude koha pealt, mis veel siis on täna lukus, on uued Fordid. Uutel Fordidel on samamoodi vaja aju saata Hollandisse. Protsess jällegi, ütleme, niisugune 3-4 tööpäeva, et selle ajaga siis me saame selle aju saata, see aju tehakse lahti, saadetakse tagasi meile ja siis me saame ka selle tuuningu ära teha. Et lisaks sellele on veel Mersud, samamoodi seal 2020 alates on enamus lukus, et siis nende ajud me oleme saatnud Saksamaale. Saksamaal tehakse lahti ja pärast seda siis saame seadistada. Et Mersude puhul olime Eestis ühed esimesed, kes siis seda teenust hakkasid pakkuma, et ostsime endale selle jaoks, tegime investeeringu, ostsime uued seadmed ja tänu nendele siis saime seda teenust pakkuda. Hästi palju küsitakse täna ka Volvode kohta. 2018 ja uuemad Volvod on samamoodi lukus, aga täna paraku seal hetkel veel lahendust ei ole, et keegi neid ei ava ja ei seadista. Et loodetavasti tuleb lahendus, aga keegi ei oska öelda millal. Lisaks on meil hästi palju USA autosid käimas, et USA autodes samamoodi 2015 ja uuemad näiteks Dodge'id on lukus. Aga seal meil on juba võimalus ise neid ajusid siin koha peal avada lisatasu eest ja pärast seda on võimalik siis teha tuuninguid ja mis iganes seal klient soovib. Et iseenesest see aju avamise teenus on ühekordne, et seda iga kord tegema ei pea, korra teete investeeringu ära ja siis on võimalik seda tulevikus seal ka edasi tuunida või mingeid seadistusi muuta, kui on vaja. Et jah, sellega tõmbame selle osa kokku ja siis juba vaatame, kuidas BMW tuuninguga sujub. Nii, nüüd oleme tulnud BMW 550i juurde, täpsemini siia alla. Tahtsin teile näidata, mis me siin muutsime. Paigaldasime kliendile, see on nüüd siis originaaldükk, uue summuti keskosa. Antud toode on Remuse toode ja nagu te näete, siis erinevus on selles, et Remusel ei ole vahepütte, mis siis heli maha võtaks. Põhiline eesmärk on siis tegelikult kliendil seda auto häält esile tuua, sest tegemist on siin V8 mootoriga. Ja Magnus veel natuke sätib seda, vaastab ilusti summuti ära ja siis edasi läheb Lauri Dünasse. Kuna see on 2018 mudel, siis siin aju avamist teha vaja ei ole, see täna on juba, saab seda teha meie seadmetega, seda aju kuskile saatma ei pea. Ja igaks juhuks veel täpsustan ka, et kui me saadame aju väljamaale avamiseks, siis füüsiliselt seda tegelikult lahti ei võeta, et see kõik tehakse programmeerimise teel.
et sellepärast ei ole vaja muretseda, et seal midagi ära lõhutakse. Aga vaatame, kuidas selle autoga Dünos läheb ja suundume sinna. Nii, BMW 550i on Dünost tagasi tulnud, maanteetest tehtud, kõik on hästi. Räägiks kergelt numbritest ka. Originaalis siis Dünos 298 kilovatti ja 642 väänet ja lõpptulemus 376 kilovatti ja 752 väänet. Arvestades seda, et autol on ainult summuti keskosa vahetatud, downpipe'id, asjad on originaalid ja muid modifikatsioone ei ole, siis selle auto kohta ma arvan väga hea tulemus. Ja kuna Remuse summuti keskosa sai pandud, siis teeme väikse soundchecki ka, vaatame, kuidas see V8 nüüd kõlab. Nii, jätkame BMW 440i-ga, kus me siis tegime mootori juhtaju avamise protsessi ära. Auto on nüüd jõudnud uuesti meie juurde ja nüüd hakkame paigaldama siia summutit. Summuti siis on kahes osas, downpipe ja siis summuti keskosa. Ja pärast seda siis suundume autoga Dünosse. Näitan ära ka siis, mis me siia külge paigaldama hakkame. Nii, kõigepealt siis räägiks natukene downpipe'ist ja mis siin see erinevus on. Siin on siis näha originaal downpipe, siin on siis katalüsaatori osa ja siin on tegelikult rõhuanduri toru, et uuematel sõidukitel on ka bensiinimootoritel tahmafilter. Seda ma näitan natukene hiljem. See siis on järelturu downpipe ja see versioon on nüüd siis koos sportkatalüsaatoriga. Et saab ka neid ilma katalüsaatorita, siis on lihtsalt vaja arvestada, et ülevaatused sellega ei läbi ja iga kord on vaja siis originaal ülevaatuse jaoks tagasi panna näiteks. Aga lihtsam on valida sportkatalüsaatoriga versioon, mis on küll natukene kallim, aga vähemalt siis lisa kohustus jääb ära, et seda siin pidevalt ülevaatuse jaoks vahetada. Ma proovin natuke näidata ka, et mis see siis põhierinevus on. Kui siit nüüd sisse piiluda, siis näha, et originaalkatalüsaator on hästi suur ja tihe element. Nii, ja kui me nüüd vaatame seda sportkatalüsaatorit, siis see on palju väiksem ja palju hõredam. Ehk siis siit heitgaas pääseb palju paremini välja. Turbo vastusurve on väiksem ja saame rohkem hobujõudu. Et selle auto üks nõuetest, kui on soov Stage 2, et siis on vaja downpipe kindlasti vahetada. Uus tihend, et midagi ei lekiks. See on tavapraktika meie juures. Ja nüüd ma näitan siis tahmafiltrit ehk siis GPF-i. Nii, lubasin näidata summuti keskosa ka. Magnus on nüüd selle siin ilusti ära vahetanud. Näitan siis, miks me seda teeme üldse. Kõigepealt siis alustame originaalist. Originaal on siin maas ja siin on näha siis summuti keskel on tahmafiltrid, mida hakati paigaldama bensuautodele 2018 aasta lõpust. See on euronõue. Sarnaselt siis diisli tahmafiltrile, et kogub tahma osakesi ja kui vastusurve siis on piisavalt kõrge, siis tehakse tahmafiltri põletus, et sarnaselt diiselautole. BMW puhul on need filtrid summuti keskel, Vaagrupi autodel ja Mersudel ja paljudel teistel on tahmafilter kohe peale katalüsaatorit.
et seal on siis keerulisem seda eemaldada ja sellest lahti saada, et seal peab siis tegema koos katalüsaatoriga, mis on tunduvalt kallim. BMW lahendus on selles osas parem, et saab originaalkatalüsaatori alles jätta ja siis näiteks GPF-ist loobuda. Tänapäeva ütleme sportlikumatel autodel on GPF tegelikult põhiline asi, mis hääle kinni võtab. Et kui paljud küsivad, et tahaks oma autole sportlikumat häält, siis tegelikult ei hoia see lõpupütt, vaid ongi probleem just selles tahmafiltris, sest ta on samuti üsna tihe element. Seda ma kahjuks näidata siia sisse ei saa. Ja hetkel siis on nüüd uus nii-öelda see meatpipe siia pandud ja siin on siis näha, et alates siin lõpeb downpipe ära ja see on siis summuti keskosa ja siin on sirge toru. Enam siin mingit pütte vahel ei ole ja see läheb otse lõpupütti ära. Nii et see annab ka päris palju häälele juurde, et pärast filmime ka, et mismoodi ta nüüd kõlab. Ja aga nüüd läheb Lauri Dünasse. Nii, BMW M440i-ga oleme lõpetanud. Nagu näete, ei ole enam BMW siin, nüüd on juba Mersu, sellepärast et BMW andsime kliendile juba kätte. Aga numbritest 273 kilovatti ja 545 väänet originaalis ja saime sealt kätte 356 kilovatti ja 685 väänet, see on siis mootorist. Et Lauri paneb siia kindlasti graafiku ka. Inimestele saate vaadata. Aga Mersust ka natukene, nagu juba mainisime, siis uuematel Mersudel samamoodi ajud lukus on vaja saata ja need lahti lukustada. Siin on siis tegemist 2022 aasta CLA-ga. CLA 45S on see tegelikult 2-liitrine turbomootor. Siin nüüd kliendi soov tegelikult otseselt jõudu saada ei ole, et tema tahab häält saada. Ja nagu me juba teame, siis põhiprobleem on uutel autodel see tahmafilter GPF. Ja kuna siin on ta koos katalüsaatoriga ühes tükis, siis vahetame siin ära downpipe'i ja vaatame, kuidas see häälele mõjub. Et vanemad generatsioonid on ilma tahmafiltrita, need teevad sükest mõnusalt häält ja popsuvad ja pauguvad, aga uued kahjuks mitte. Et vaatame, kas meil õnnestub uuest ka selline mõnus sportlik hääl kätte saada. Ja kui me sinnamaani oleme jõudnud, siis näitame kindlasti seda ka. Tšau!